Паян чӑваш прозаикӗ, куҫаруҫи, поэчӗ Ева Лисина 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ева Лисина Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ кунтах Ҫӗньялта иртнӗ. Тимирязев ячӗллӗ ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ, Мускав университечӗн ботаника садӗнче, Сеченов ячӗллӗ медицина институчӗн лабораторийӗнче, ют ҫӗршыв литературин Раҫҫей библиотекинче ӗҫленӗ. Щепкин ячӗллӗ театр училищинче чӑваш театрӗ валли хатӗрлекен студентсене тӑван чӗлхене вӗрентнӗ. 1967 ҫулта ун пӗрремӗш калавӗ «Ялав» журналта пичетленнӗ. Тӳрех хӑй вулаканӗсене тупнӑ. 91 ҫулта нимӗҫ хуми ҫинче ҫӑкӑр чӗлли калавӗ 1700 хайлав хушшинче ҫӗнтернӗ. Вӑл тӗнче классикӗсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ, Библие чӑваш вулаканӗ патне тӑван чӗлхепе ҫитернӗ. Юбилей тӗлне вара Ева Лисинӑн «Ҫӗньял ачисем» кӗнекине Масанори Готи яппунла куҫарнӑ. Кӗнеке Иокогама хулинчи издательствӑра 1000 тиражпа тухнӑ.